Tessuli temlilit gar la JSK akked Sṭif ass-akini n wass n lǧemɛa, 29 tuber 2021, s umaḍ n 0 ɣer 0, 0 à 0, match nul. D yiwet n temlilit yesɛan azal-is, anda yiwen ad yexdem leḥsab, ad ijuji akken qqaren, tarbaɛt ladɣa n JSK, i teswiɛin ideg i d-tella igi turar ass-akini. Uqbel aya, surfet-iyi ad d-uɣaleɣ ɣef kra n les éléments d'information. Tamezwarut, imyuraren i d-yessekcem usleɣmay Kassad, Karim Kassad, netta i d-yuɣalen s Sṭembul, iruḥ officiellement, donc ulac-it, iruḥ, yemsefham d imḍebbren n la JSK, yewwi abrid-is ar wanda nniḍen. Wi d-yessekcem Mass Kassad, Sidi Ṣaleḥ, Dumbia, Buḥkak, Karrum, Ben Zayed, Uqasi, Ben Sayeḥ, capitaine, Ben Ɛebdi, Ben Saḥa, Manṣuri akked Harun. Wid i d-ihegga bac ad d-ikin di temlilit akini, des remplaçants, Remḍan, Ṭaleḥ, Nnezla, Mwaki, Bumecra, Meddan akked Geṭṭal. Nwala Nnezla yekcem-d, ma d wiyiḍ ur ten-notiɣ ara, wid ikecmen nniḍen. Timlilit tfuk 0 ar 0, c'est un peu exceptionnel, tarbaɛt la JSK ur iḥeḍren ara, ur iheggan ara mliḥ, xas yeɛni turar la coupe de la CAF, meɛna yella, amek i s-qqaren, llan-d aṭas iɣeblan icudden ar terbaɛt akini. Donc, icba-d Rebbi nekkini, c'est une performance i texdem la JSK ass-akini, 0 ar 0, zdat terbaɛt n Sṭif i yesɛan yiwen asleɣmay acḥal iseggasen ayakini ɣef uqerruy-is, wakini d Lkuki. Lkuki d atunsi, mačči d atunsi kan, ay isemmeḥ. Walaɣ-t aṭas yeccetka ass-akini, iɣaḍ-it lḥal ɣef kra n les actions, d lḥeqq-is, ɛla kulli ḥal. Tura akkagi, ad d-nini kan, nettmenni-as i Mass Kassad, en attendant ad d-yaweḍ usleɣmay nniḍen i d wara yemɛawan, nettmenni-as, bien sûr, ad leqdic-is ad ikemmel ɣer zdat, ad ikemmel s wayen lɛali di lfayda n la JSK. Icba-d Rebbi d lfal lɛali pour la JSK ass-akini. Turar mliḥ, turar, yeɛni, c'est vrai, wwin ara les buts, meɛna tdomini la plus grande partie n la rencontre, tdomini-tt la JSK. D acu akka, malheureusement, ur d-wwin ara ass-akini, Harun ur d-yewwi ara. Ma d Doumbia, Doumbia, c'est pas une pépite, ad t-id-ɛiwdeɣ, c'est un lingot d'or i d-tewwi la JSK. Ilaq i tura ad as-xedmen, ad as-smeɣren le contrat-ines ad idum, bac ad tesfaydi yes la JSK. Doumbia, vraiment, c'est un très bon joueur i d-tewwi la JSK. Neḍmeɛ ad tkemmel akkagi, ad terbeḥ yes ar zdat. Voilà d acu i bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ ass-akini ɣef temlilit-akini. Ad nuɣal taswiɛt ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-ikim ɣef 9 n yiḍ, ad d-neqqimet, ad d-nawit ɣef wayen nniḍen, ɣef akkit l'ambiance akini, d acu les réactions, ad nwali akkit d acu i d-yellan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.